Поздрав шицким, волам ше Силвия и будзем вам приповедац о фичули котра вошла до кругу маркерох идентитету рускей етничней ґрупи у Войводини и Заходним Сриме. Най ше пачи поопатрац и зо мну. По свадзби млада жена нє виходзела без фичули. Єй способ прикрашованя ше у прешлих деценийох часто менял, а тераз достал конєчну форму. Сучасна фичула ма три елементи: круг котри ше пресцера прейґ кончи, предлуженє за вязанє и предлуженє котре пада по шиї, роґаль. Роґаль може буц зошити на благо овално або до шпицу. Правила за прикрашованє фичули вше исти. Прикрашує ше часц пантлїки котра лєжи на глави, централна часц круга и роґаль. Нєшка фичули часто без прикраскох, а можу буц прикрашени и зоз жабо. То французки термин, а Рускинї гуторели жабки. Хасную ше и перли, хтори формую найчастейше кветни орнамент, роґаль орубени зоз длуговастима перлами и зоз стрибернима лїстками. Найчастейше фичули преважно блядих фарбох и понеже було важне же би ше вони складали зоз другима часцами народного облєчива, найчастейше ше шили зоз истого материялу як сукня и фартух. Кед жена нє мала одвитуюцу фичулу, вони могли вжац билу. Фичула ше кладла на верх цеменя глави, так же ше векшу часц власох видзело. Моя баба ми часто приповедала о колекциї своїх фичулох, котри чувала за свою нучку, котра будзе любиц дацо зоз рускей култури. И дзенєшка любим пойсц поопатрац тоти фичули, бо кажда окремна на свой способ, а як вона гварела, кажда ма свою приповедку.